Lapuanar Borlangpher Town Committee along Nirmal Chauhan aphan arpu peklong lepu Langsoliet along kachesong hangjo hanghai thekpon longlo. Mota halapu KAAC along bangke Borlangpher Town Adhak Committee atum aphan semi kore kapadengamai kapadoponsi thekpon longlo. Lapu Borlangpher Town Committee along Nirmal Chauhan aphan nominated commissioner hoi peklong le pura Langsoliet along kachesong hangjo hanghai. Bonta halapu Borlangpher Town Committee aparman ad hoc committee atung bangtro aphan KAAC along semi kapadenga sai kedeng. Lapuanat Nirmal Chauhan inglong aso kalidera aphan BTC along commissioner kepek ajok arpupen kachethan hangjo hanghai. Satame halapu anar bangke ke claim ke nam ke messenger phan semi deng ponsi lamchak kachipi pon lapen ampar ame piniyani labangso town committee aphan nominate commissioner ke bak pon ladak Langsoliet along mangke numol mo ke ba Nirmal Chauhan aphan si ladak bangke ward commissioner nominate pon delo Nirmal Chauhan komalo Langsoliet long ke karbia khe sikyong pini office ame pini Nirmal Chauhan phan ko son sela tum pon delo Koma authority pesi ponlo la sela dak nei pui pumangke VDC chairman tame nang tame cherang nang ji lapen town committee non chairman kamsing phangcho ba kamsing timung tame nang li munthi pon ma ame nei Nirmal Chauhan phan nang tum koson konat pan kelang si ward commissioner dak pon delo karbi tuma velama la dak ke adima menta Langsoliet puke karbi men sido apu polisan ta karbi sikong konat pra ke che so Nirmal Chauhan phan nang tum pon delo la bangso puthak pini ni tum Langsoliet ayut tum ning ki jang je ning ki pung la bang so lam the pini sia mata mer julo rom rong alang di phan paten carbon autonomous council yemo sing pung alang di phan lak 19 di fuele MLA sar bi da sing ne ni tum han sami ni tum chulo udan mathawni pin dak town committee do itu adin si pini carbon autonomous council CMN alang di holadat kapacing thuria ke kang pachi yolong kini la son nang kamat hat ke kini tu Langsoliet bolak arat nang stami itu choro pajiro aho kedam tangar ni KAAC CM tuliram ronghang lamcha kachipi bona tengsi Langsoliet Borlangpher hawar kapaching thurponji aphanpura Borlangpher Town Committee pangdak ponlo laswa tengpensi Borlangpher Town ke langchari ponji aphanpura ad hoc committee along bangtro aphan ingbai ponlo Bonta Langsoliet Ward Commissioner Kangwai Ponabang, Inglong aso kalidetsi, Kechi aso aphan, Pekpon rong po alam penajok, Langsoliet along kachesong asay, kedeng pon. Bangso kachesong asay kedeng ahut ke ongdung atum, amit hang ke klembo masay doan ar pupen kachi o setami, deng pon. ward commissioner Travel kalia akhe aphan Nirmal Chauhan aphan nominate ke ponder ajoy ni tum mangke ningi jang je ningi pung dosi pini ni tum Langsoliet along rara sai ke claim an ni tum ington epo na pen laso long pachi claim nang BTC chairman pen chenglok ladak party long ke thege ding tum pa claim nang la pen Nirmal Chauhan pa claim nang la si ni tum resignation kachipi lo ke parab bangke VDC chairman bidasing hanse pasi parab lo pen ni tum resignation chipi amen ke la puson elo nilinon pang dakpani po Biren Hanse President Langsoliet Sport Association pini resignation chipilo lapen Babu Singh Terang KSYC Langsoliet Area Council President lata Langsoliet Farmang Kam Claim Plelo lapen Harsing Hanse Finance Secretary Langsoliet Sport Association alang litame resignation chipilo Sodarbe General Secretary Langsoliet Sport Association Sarkimi President Langsoliet KSA unit lapen kolom hanse secretary wemi club lapen biren hanse KSA dorsing ronghang KSA alang litum tame KSA phanle ke Langsoliet kali KSYC asong man kali sitame nitum angsong mang ke dunthuji Nirmal Chauhan aphan Langsoliet nominated ward commissioner kepek pondet ke karbi avidet loma pusi aning ki pumpen pherang kya thengno asse ke thepen ningje pon na nilito kita ko boy ni tame para ni tame nilito kita ko apatin boy tame nilito mana ngon hey karbi punin to mana chelangle ko nilito karbi pukul sekro ate patu ko pala la tala kali kasi ko
Nilitung kece dolu teke, tapi story bukan kece aso aphan, tapi tol pukit-pukit nilitung kece dolu teke langsung lagi teke, tapi di masing samse cesongi, ini kece song teke kapula, kena teke hiti nabe ki boleh dengan tu bondi, kalau hari pulau. Halapu Borlang Pher Town Committee along Mesen asai kedeng ponja phanpura kangbai pon bang truck commissioner atuma phan pini KAAC along seme kapadeng asai padupon Nonamat KAAC along pen kangbai pon anabangke bang truck vet lasila bang truck atumsi BTC along ward kenangji an se lampon pupusi Mongol Singh timung pen ningje pon Laso bangke ko gadget notification नहीं gadget notification ret aphan pini ke hadak tahun create elo lapen pinia bangela tu bang trok ad hoc committee pini ot taking elo semi dang el teng elo la so phi bangke moako alang litum lake ad hoc apor lake soima ek bosor la song bong hada election people hada ward kwanduima ECC ward ke suri sipen suri pho abisi ke longle la se hada kwan ward bonai ma alang litum non bang survey kuri po bonai po jat po News report Longsodar Intipen Bikram Kro Caribbean Long Life